Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah, wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Fa inna khairal haditsi kitabullah, wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa syarrul umuri muhdatsatuha, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sadhâjâ hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, khususèpon sadhâjâ alumni Ma'had Raudhatul Muttaqin rahimana wa rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sami-sami ngonjhughâghi rasa syukur dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sampè' sa'at mangkèn bân moghâ-moghâ saterrossa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tettep sami-sami kèngènga rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È dhâlem kasempadhân sa'at mangkèn, bhâdhân kaulâ bhâdhi nerrossaghi dhâri parpangghiyân sè sabellunna, èngghi ka'dinto tentang carètana Ashabul Kahfi. Sè ka'dimma ampon sempat dibahas, ampon sempat diceritakan sepintas bahwa sala sèttong sesuatu yang ajaib yang terjadi di alam dunia ka'dinto, sala sèttongnga èngghi ka'dinto carèta tentang Ashabul Kahfi. Sè ka'dimma Ashabul Kahfi ka'dinto merupakan sekumpulan pemuda yang demi mempertahankan keimanannya dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai bersembunyi neng è gua. Bersembunyi ka'dinto ta' gung-tanggung, èparèngè bâkto sè bângèt lanjhâng sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri lanjhângnga sampè' ta' apangrasa. Mèla dhâri ka'dinto, sabellunna orèng-orèng sè kasebbhut ka'dinto, otabâna dalam proses perjalanan menuju gua, ka'dinto mereka, orèng-orèng sè kasebbhut, sè kapètto ka'dinto sami-sami adu'a dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'ana kadhi ponapa? "Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada." Sè artèpon korang langkong, "Rabbana, duh Ghustè abdhina, duh Pangèran abdhina, duh ya Allah. Atina min ladunka rahmatan." Parèngaghi kabellasân, parèngaghi rahmat dâ' ka abdhina sadhâjâ, ya Allah. Ai artèna min qibalika. Sè rahmat ka'dinto aropa'aghi rahmat dhâri ajunan. Wa hayyi', bân pateppa'aghi. Ai artèna aslih, bân pabhâghussaghi. Min amrina, dhâri sadhâjâ cem-macemma urusanna abdhina, rasyada, kalabân pètodhu sè loros, kalabân pètodhu, kalabân petunjuk sè sesuai sareng syariatèpon ajunan. Hidayatan èngghi ka'dinto artèna pètodhu, hidayah. Saamponna ka'dinto, saamponna dâpa' dâ' ka dâlem gua. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. فضربنا على آذانهم. Ka'dinto dâpa' dâ' ka sala sèttong kalimat mutaradif. Dâpa' dâ' ka sala sèttong kalam mutaradif. Ponapa sè èkoca' mutaradif nèka? Sèttong kalimat, sèttong ca'-oca' sè andi' artè bânnya'. Daraba ka'dinto kan ampon sami-sami kaghâli artè asalla. Èngghi ka'dinto mokol, memukul. Tapè ka'dinto, "Fadarabna ala adhanihim." Èngghi manabi artèna cara artè asalla. "Fadarabna ala adhanihim," maka sèngko' mokol dâ' ka kopèng-kopèngnga, kopèngnga sè èpokol. Tapè ka'dinto dhâbuna Allah èmaksoddhâghi, "Fadarabna ala adhanihim." Maka sèngko' manotop, dhâddhi notop. Ala adhanihim, attas kopèng-kopèngnga orèng-orèng Ashabul Kahfi. Ai artèna, anamnahum, artèna sèngko' matèdung dâ' ka orèng-orèng golongan Ashabul Kahfi jârèya. Fil kahfi, è dâlem ghuwâ, sinina adada, kalabân bitongan pan-bârâmpan taon, ma'dudatan, sè terhitung. Terhitungnya ka'dinto jhughân tidak dijelaskan secara pasti sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa tojjhuwânna? Èngghi sopajâ manossa jhughân bisa apèkkèr, bisa mereka-reka jhâ' kadhi ponapa mukjizat. Jhâ' sakènga mukjizat ka'dinto manabi dâ' ka para nabi. Ponapa nyamana keistimewaan sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka golonganna Ashabul Kahfi sè èparèngè bâkto asarèn, bâkto istirahat, bâkto tèdung saabiddhâ ratosan taon. "Fadarabna ala adhanihim," maka sèngko' pas notop, dhâbuna Allah, ala adhanihim, attas kopèng-kopèngnga Ashabul Kahfi. Ai anamnahum, artèna sèngko' matèdung dâ' ka Ashabul Kahfi jârèya, fil kahfi sinina adada, è dâlem ghuwâ bitongan pan-bârâmpan taon. Saamponna ka'dinto, "Tsumma ba'atsnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labitsu amada." "Tsumma ba'atsnahum." Maka samarèna jârèya, samarèna èpatèdung pan-bârâmpan ratos taon, "ba'atsnahum," sèngko' majâgâ. Artèna, aiqadhnahum, sèngko' mangèdhing dâ' ka orèng sè tèdung ratosan taon jârèya, kalabân tojjhuwân lina'lama, sopajâ bisa tao, ilma musyahadatin, sopajâ bisa tao dâ' ka èlmo sè secara langsung, persaksian secara langsung. Jhâ' saongghuna dâri bâktona tèdung sampè' ngèdhingnga, jhâman ampon aobâ jhâu. Sè asalla ka'dinto ngètegghâ neng è ghuwâ ka'dinto karna akan dibunuh sareng rato sè kafir. Kaangghuy mempertahankan keislamannya, kaangghuy mempertahankan keimanannya ka'dinto dâ' ka ajunan Allah, sampè' melakukan persembunyian è dâlem ghuwâ. Ka'dinto, orèng-orèng sè kasebbhut sami-sami èpangèdhing sareng ajunanna Allah, sopajâ bisa ngaonèngè secara langsung, ilma musyahadatin, èlmo sè ètangalè secara langsung. Tentang ponapa? Ayyul hizbaini, è antarana duwâ' golongan. Al-fariqaini artèna duwâ' golongan, duwâ' kelompok. Al-mukhtalifaini, sè berbeda, sè bhidhâ kaduwâna. Nèka sè bhidhâ, sèttong kalompo'na orèng sè iman dâ' ka ajunanna Allah, sèttongnga kalompo'na orèng-orèng sè ta' beriman dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sopajâ bisa disaksikan secara langsung. Fi muddati lubtsihim, selama abiddhâ tèdungnga orèng-orèng sè kasebbhut. Kalabân tojjhuwân ponapa? Ahsa lima labitsu amada. Ahsa. Sopajâ bisa mètong, sopajâ bisa, sopajâ bisa teppa' è dâlem mètongnga. Orèng-orèng sè kasebbhut mètong bâkto tèdungnga. Sopajâ bisa teppa', lebbi teppa' marètong. Ka'dinto af'alu bima'na adbatu. Ka'dinto jhâ' sakèng diberikan wazal af'al. Ka'dinto isim tafdil. Sopajâ bisa lebbi teppa'. Bima'na adbat. Artèna, sopajâ bisa ngaollè kabhâr sè lebbi kowat, berita sè lebbi sekken, jhâ' saongghuna Ashabul Kahfi sè kasebbhut ampon tèdung saabiddhâ ratosan taon, lima labitsu, tentang tèdungnga sè ampon tèdung ratosan taon, li lubtsihim. Èngghi ka'dinto ghi' samè. Tentang masalah abiddhâ tèdungnga, muta'alliqun bima ba'dahu. Sè sadhâjâna ka'dinto berkaitan sareng sè lastarèna. Dhâddhi, sè ghi' bâkto èpasarèna sareng ajunanna Allah neng è ghuwâ ka'dinto masih dalam keadaan kepemimpinan raja kafir sè zalim, pas bilâ ampon ngèdhing, ampon pan-saponapan korang lebbi 300 taonan, bilâ ngèdhingnga pas ampon naghârâ sè kasebbhut dipimpin oleh rato sè beriman dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân adil. Dhâddhi, aobâ nyangkalèyan. Dâri tèdungnga ghân jâgâ tèdung ka'dinto ampon berubah pan-saponapan kalè kepemimpinan. Ayyul fariqaini. Ayyul hizbaini al-mukhtalifaini. Sè bhidhâ. Bhidhâ antara ghi' bhuru èpatèdungnga bân sè ampon jâgâna dâri tèdung. Ka'dinto polana bukan dalam hitungan cepat. Ka'dinto polana èngghi rato. Rato biyasana sè aghântèya. Polana turun-temurun. Mon rato ka'dinto rata-rata è man-ka'dimman kennengngan turun-temurun. Eppa'na rato, bilâ ampon sobung, èghântè ana'na, èghântè kompoyya terros ka bâbâ. Manabi di negara republik, kan tergantung kadhi ponapa bâdâna pemilihan, pemilihan presiden, pemilihan gubernur, pemilihan bupati, pemilihan kepala desa, tor samacemma. Ka'dinto, èngghi bukanlah merupakan sesuatu yang bisa dilakukan dengan cepat. Dhâddhi, mon samangkèn ta' bisa rassana. Orèng tèdungnga molaè ghi' akhir kepemerintahan Presiden Joko Widodo misalnya, pas jâgâ'â di awal-awal kepemerintahan Presiden Prabowo Subianto misalnya. Dhâddhi ka'dinto ta' bisa. Karena ponapa? Èngghi ta' kèra kosènè'è tèdung abit. Jhâ' kosè sampè' ratosan taon. Ghân sataon bhâi rassana sobung orèng sè tèdung kosè abit kadhi ka'dinto. Mon ta' sakèng ka'dinto merupakan ponapa nyamana keistimewaan dâri ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nèser dâ' ka orèng ka'dinto, mon pas èpaodi' è jhâmanna rato sè zalim, tantona bhâkal ngalamè berbagai macam penyiksaan, bhâkal èsakè'è, bhâkal ta' bisa odi' tennang, tor samacemma. Karena ponapa? Karena pemimpin yang ada pada saat itu merupakan pemimpin yang ponapa nyamana, mukhtalifaini, sè berbeda è antarana orèng-orèng sè kasebbhut bân orèng-orèng kelompok dari kerajaan. Muta'alliqun bima ba'dahu. Sadhâjâna ka'dinto, è antarana molaè dâri èpatèdung sampè' dughâ èpangèdhing, ka'dinto sadhâjâna berkaitan bima ba'dahu, terhadap sesuatu sè salastarèna amadan. Èngghi ka'dinto ghayatan, sè saeppol-eppolla, sè saongghu-ongghuna, sè saponca'-ponca'na. Dhâddhi aobâ ongghu, aobâna bânnè ghun aobâ ghung-tangghung, tapè langsung aobâ secara drastis. Èngghi drastissa bânnè sakèng polana laju dâpa' nyangkalèyan. Èngghi karna lakar bâktona bâk abit, bâktona sanget abit, saèngghâna dari berbagai sisi, dari berbagai aspeknya, ka'dinto bisa diganti menjadi yang lebih baik. Artèna, Dâri eppol jhubâ' sampè' dhugghâ eppol bhâghus, jhâ' sakènga kadhi ka'dinto. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. نحن نقص, sèngko' nyarèta'aghi, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai, نقرأ, sèngko' maca'aghi tentang carèta rèya, عليك, dâ' ka bâ'na Muhammad, نبأهم, carètana tentang Ashabul Kahfi, بالحق, kalabân sè saongghu-ongghuna. Ai, بالصدق, artèna kalabân sajujur-jujurra, sè saongghu-ongghuna. Ponapa sè saongghuna orèng-orèng sè kasebbhut ka'dinto? إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. إنهم, saongghuna Ashabul Kahfi jârèya, فتية, aropa'aghi sakalompo' pemuda. Bâdâ sè nyarèta'aghi jhâ' pemudanya ka'dinto kalèma èbhârengngè patè' sèttong sè anyama Kitmir. Bâdâ sè nyarèta'aghi jhâ' pemudana ka'dinto kapètto èbhârengngè patè' sèttong. Ka'dinto patè'na Ashabul Kahfi ka'dinto merupakan satu-satunya anjing sè èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Patè' bisa maso' sowarghâ ngèrèng olama. Ponapa polè bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Tapè ka'dinto coma berlaku dâ' ka sèttong patè', èngghi ka'dinto patè'na Ashabul Kahfi. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Saongghuna orèng-orèng sè kasebbhut aropa'aghi golongan pemuda-pemuda yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, وزدناهم هدى, bân golonganna orèng-orèng sè ètambâi pètodhu mon sèngko', dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salaènna lakar kowat è dâlem negghu' kaimananna dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kaimananna ka'dinto ghi' sajân ètambâi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân pètodhu. Artèna kaimananna bânnè kaimanan bân-sarombân. Bânnè kaimanan sè ghunna polana ollèna ro'-noro'. Bânnè coma kaimanan sè pèra' ollèna parcajâ sè ta' andi' dhâsar. Ka'dinto sadhâjâna langsung èdhâsarè secara langsung, èparèngè hujjah sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض. وربطنا على قلوبهم, bân sèngko' masekken, bân sèngko' matebbhu dâ' ka atè-atèna Ashabul Kahfi jârèya. Ai, قويناها, artèna sèngko' makowat. Masekken, mategghu padâ bhâi bân makowat. على قول الحق, atas perkataan sè bhendher, atas pendapat, atas keyakinan sè bhendher. Èngghi ka'dinto atas keyakinan mempertahankan keimanan dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. إذ قاموا، إذ قاموا, nalèkana Ashabul Kahfi jârèya padâ manjheng, padâ ngadhep, بين يدي ملكهم, è adâ'ânna ratona, è adâ'ânna rajanya, è adâ'ânna rajanya sè kafir. وقد أمرهم بالسجود, bân rato sè kasebbhut pas nyoro dâ' ka Ashabul Kahfi, بالسجود, kaangghuy asojud, للأصنام, dâ' ka patung, dâ' ka berhala. Orèng-orèng sè kasebbhut èngghi kaangghuy mempertahankan keimanannya sè pas lari menjauh dâri orèng sè kasebbhut, bersembunyi di dalam goa, karena salah satu penyebabnya, penyebab sè pas dhâddhina bersembunyi, èngghi polana èparènta sareng rato kaangghuy asojud dâ' ka berhala, dâ' ka patung-patung. Faqalu, pas orèng-orèng sè kasebbhut padâ ngoca', padâ mator. Padâ mator dâ' ka rato. Kadhi ponapa matorra? "Rabbuna Rabbus samawati wal ard." Pangèran dân kaulâ rato, Pangèranna kaulâ rato, èngghi panèka Rabbus samawati wal ard, èngghi Pangèranna langngè' bân bhumè, Pangèran sè menciptakan, sè abâdhi langngè' bân bhumè, Pangèran sè ngator sadhâjâ èssèna langngè' bân bhumè, Pangèran sè memberikan kesejahteraan dâ' ka seluruh penduduk langngè' tor jhughân dâ' ka penduduk bhumè. "Lan nad'uwa min dunihi." Kaulâ ta' kèra adu'a dâ' ka salaènna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai ghairihi, artèna ta' kèra adu'a dâ' ka salaènna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahan, dâ' ka pangèran-pangèranna ampèyan sè bânnya' ghânèka. Dâ' ka patung-patungnga sè bânnya' ampèyan ghânèka. Kaulâ ta' kèra anyo'on ka ghânèka, ta' kèra adu'a. "Laqad qulna idzan syatata." Bân ongghu-ongghu kaulâ ngoca'. Lalakon sè cara ghânèka, idzan, ongghu-ongghu dhâddhi syatata, lalakon sè menyimpang, lalakon sè, ponapa nyamana, tidak sesuai kalabân syariat sè ètettebbhâghi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ponapa ma' ta' sesuai? Èngghi karna èsoro nyembhâ dâ' ka patung, èsoro asojud dâ' ka patung. Padahal sè patot kaangghuy èsojudi bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ coma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai, artèna, qaulan dza syatatin. Artèna ka'dinto perkataan dza syatatin, yang mengandung penyimpangan. Artèna, perkataan, bhâbhâlâ'ân sè nyoro kaangghuy nyembhâ dâ' ka patung ka'dinto merupakan qaulan dza syatatin, aropa'aghi perkataan sè mengandung penyimpangan, karena tidak sesuai sareng sè èsyari'attaghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai, artèna polè, ifraton. Ka'dinto merupakan sesuatu yang keterlaluan, sè bi' talebbi. Bi' talebbi, keterlaluan. Karna ponapa? Karna sè patot, sè wajib kaangghuy bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ nyembhâ, ngabdiyaghi odi' sè saongghu-ongghuna, ka'dinto coma dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa, Rato, ma' pas kaulâ èsoro nyembhâ dâ' ka patung? Padahal patung ka'dinto ta' bisa madhâtengngaghi manfaat, ta' bisa nolak bâdâna modarat, ta' bisa madhâteng rezeki, ta' bisa nolak bâlâi. Ma' pas èsoro sembhâ patung panèka. Ampèyan ghânèka qaulan dza syatatin, perkataan sè mengandung penyimpangan karena tidak sesuai kalabân sè èsyari'attaghi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ifratan fil kufri, ongghu-ongghu keterlaluan, berlebihan, fil kufri, di dalam kekafiran. In da'auna, mon pas dân kaulâ ka'dinto sadhâjâ pas adu'a, ilahan ghairallahi, dâ' ka pangèran salaènna Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' ka patung-patung. Pas ta' adu'a dâ' ka salaènna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto dhâddhi parkara sè keterlaluan. Ghairallahi, dâ' ka salaènna Allah Subhanahu wa Ta'ala, fardan, manabi pas èangghep sesuatu sè fardu, èangghep sesuatu sè wajib. Mon pas sampè' awajibbhâghi dâ' ka abâ' kaangghuy nyembhâ dâ' ka salaènna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto merupakan bânnè pèra' kakafiran polè, tapi ifratan fil kufri, tapi merupakan sesuatu yang berlebihan, sesuatu yang keterlaluan di dalam kekafiran. Ghân kafir bhâi ka'dinto ampon menyimpang, ponapa polè pas sampè' keterlaluan di dalam kekafirannya. Bismillahirrahmanirrahim. Keterlaluan di dalam kekafirannya. Haula'i qaumuna ittakhadhu min dunihi alihah. لولا يأتون عليهم بسلطان بين. هؤلاء, saongghuna orèng-orèng sè kasebbhut, orèng-orèng sè èmaksod, è antarana pendukungnga rato-rato sè ta' beriman dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qaumuna, èngghi ka'dinto aropa'aghi kaum kaulâ, jhâ' sakènga. Jhâ' sakènga bisa èkoca'aghi orèng sè odi' sajhâman sareng dân kaulâ. Atfu bayanin. Atfu bayanin. Èngghi ka'dinto sebagai ataf bayan. Ataf untuk melanjutkan cerita dari depan sè berfungsi sebagai bayan, sebagai pemberi penjelasan. Atfu bayanin. Atfu bayanin, èngghi ka'dinto menjadi ataf bayan, menjadi ataf bayan sebagai pemberi penjelasan dâ' ka carèta-carèta sè sebelumnya. Haula'i ka'dinto menjadi mubtadaun, menjadi mubtada. Menjadi mubtada, menjadi, jhâ' sakènga, kalimat permulaan. Haula'i. Adapun mereka, orèng-orèng sè ta' beriman dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ta' beriman dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto sadhâjâna merupakan qaumuna, aropa'aghi sala sèttong kaum dâri kaum madhân kaulâ. Artèna orèng sè odi' sajhâman. Tapè sanajjân odi' è dâlem bâkto sè sajhâman, sanajjân odi' è dâlem bâkto sè sajhâman, ka'dinto ittakhadhu min dunihi aliha. Orèng-orèng sè kasebbhut sami-sami menjadikan tuhan-tuhan selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhâddhiyâghi pangèran dâ' ka salaènna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laula ya'tuna 'alaihim bisultanin bayyin. Laula ya'tuna. Padahal orèng-orèng sè kasebbhut ka'dinto, orèng-orèng sè kasebbhut ka'dinto ta' bisa madhâteng, ta' bisa madhâteng penjelasan, ta' bisa madhâteng, ponapa nyamana? Ta' bisa madhâteng dalil atas kepercayaan mereka terhadap adanya Tuhan selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma èdhâsarè kalabân bâdâna napso. Èdhâsarè kalabân bâdâna pèkkèranna dhibi'. Ta' andi' dhâsar, ta' andi' landasan di dalam kitab-kitab mereka. Jhâ' saongghuna patung-patung sè kasebbhut aropa'aghi pangèran sè bisa èsembhâ. Bilâ kadhi ka'dinto, mereka itu tidak bisa mendatangkan ala ibadatihim, kaangghuy nyembhâ dâ' ka patung-patung sè kasebbhut, ta' bisa adhâtengngaghi bisultanin bayyin, kalabân, ponapa nyamana, kalabân dhâsar, bihujjatin, kalabân hujjah, kalabân dalil, bayyinin sè jelas. Bihujjatin zahiratin, kalabân dalil sè jelas. Kalabân dalil sè jelas. Kalabân dalil sè jelas. He, mon ta' ngajhi jhâ' ngèr-ngèr. Ngallè, ngallè, bhâi. Ngallè, bhâi. Ta' ghâbârângnga polè. Ta' bisa adhâtengngaghi hujjah yang jelas. Ta' bisa adhâtengngaghi hujjah yang jelas, atabâna dalil-dalil sè bisa abuktèyaghi terhadap ketuhanan dhâri patung-patung sè èsembhâ. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. فمن أظلم, maka saongghuna orèng-orèng sè أظلم, sè berbuat zalim, sè ngalakonè kazaliman. أي لا أحد أظلم. Artèna, ta' bhâkal bâdâ orèng-orèng sè melakukan kezaliman, zalim terhadap abâ'na dhibi', ممن افترى على الله كذبا. Ètèmbhâng orèng-orèng sè berbuat kezaliman kalabân cara madâ-bâdâ parkara sè dusta atas nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, tadâ' kazaliman sè lebbi parah. Karena kazaliman ka'dinto merupakan kazaliman sè, kazaliman ka'dinto sadhâjâna merupakan parkara sè parah, parkara sè jhubâ', parkara sè bângèt aperrèyan. Tapè, sabânnya'-bânnya'na macemma kazaliman, ka'dinto tadâ' kazaliman sè alebbiyân ètèmbhâng abâi-ghâbâi tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâi-ghâbâi tentang parkara-parkara sè èangghep bisa manandhingè dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah marènta'aghi jhâ' saongghuna sè patot èsembhâ, sè patot èpadhâddhi tojjhuwânna ibâdâna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, ka'dinto coma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas madâ-bâdâ. Madâ-bâdâ ponapa? Sè èpadâ-bâdâ ponapa? Èngghi madâ-bâdâ tentang jhâ' saongghuna bâdâ patung sè èkennèng sembhâ, bâdâ ponapa, bâdâ ponapa tor samacemma sè adhâddhiyâghi sabâb syirikka abâ' dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Sobung kadzaliman. Sobung kadzaliman sè lebbi zalim ètèmbhâng orèng sè abâi-ghâbâi tentang ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân lècèk. Abâi-ghâbâi kalècèghân tentang ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin cokop sakonè' bisaos pamator. Malar moghâ sè sakonè' ka'dinto bisa dhâddhiyâ kamanfaatan sè rajâ, mongghu bhâdhân kaulâ tor jhughân para panjhennengngan sadhâjâ. Korang lebbina nyo'ona ma'af. هدانا الله وإياكم أجمعين. والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.